My beautiful people, no be small matter on the one wey we dey see for social media, my people, no be small matter. And today being Sunday, 23rd of June, 2024. Na like this, we just, you know, dey for Instagram o. Yul Edochie come begin dey talk plenty, plenty things o. Dey cry iwe, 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 iwe song. Yes, so my beautiful people, no be small iwe, iwe. Una know that song wey people dey sing when dem dey wan just go cause wahala. Dem go dey sing that iwe, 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 iwe. My people. So na this we dey for Instagram, make una no mind me, because wetin Yul Edochie write. As people come even come out, come begin dey drag Yul Edochie on top of wetin Emma don already write o. Na wetin dey make me laugh. Social media people, dem no go kpai person. So Yul Edochie come out, dey talk say make dem help am. Say make dem help am. Say the way wey e be right now, say some people don already form WhatsApp group. Yes, so e no even call them people. E say those people, say dem dey jobless o, say dem dey very, very stupid. Na wetin Yul Edochie talk o, say those set of persons go form WhatsApp group for am, and those set of persons go open social media pages. My people, say those people, dem come carry those pages, come dey use am dey threaten im fans, dey threaten people wey be im friends, even some business associates. Na so those people dey go dey worry those people wey be im business associate, wey be im fans, wey still be im friends. My people, e come dey tell people say make dem listen. Say people wey dey bully am for social media, say it's not acceptable o. Say e no dey acceptable anymore. Na wetin im talk. E come dey talk say as matter don be right now, say e don already carry im matter of all those things wey those people dey do am. Im carry am, package am like this, come carry am, put inside bus o, put am for motor, carry am go report to police people. Na wetin im talk o. Say no be small evidence im carry go. So e come dey talk say those people wey be im fans, those people wey be im friends and business associates, say make dem listen. Say anybody wey call them for phone, understand, or anybody wey text them, come dey threaten them, say make dem please, make dem no vex o. Say make dem try their possible best, record the call. Say make dem try their possible best, also copy the number. Say even the text message, say make dem join am, you know, package am, put am inside bus, carry am give am. Say from today henceforth, una dey hear me, no be small matter o, as Yul Edochie come begin dey para. As e come dey convince those set of persons wey believe say people dey call them, you know, dey tell them plenty, plenty things concerning Emma wey be Yul Edochie, or im friends or family wey dey suffer for the hands of those people. Say anything at all wey dem get as an evidence from those set of people wey don already go open WhatsApp group, go get social media pages, come dey, you know, tell them those kind thing. Say make those people get those text messages or any threat or the voice call. Say make dem just record the voice. Say give am, so that im go now carry am like this. Carry am with bus, go give am police. Police go now begin dey track those people, and those people go now begin dey run kitty kata kata. My people, no be small matter. Yes, so my people, because even as a matter of fact, Yul Edochie come now drop 1 million naira for people, say make dem help am. Abeg, before we carry matter dey go, as e dey hot o, sharp sharp, make I hail una small, because people come dey tell am say even as matter be, if you get that 1 million, say make him try carry am pay Sarah Martin im money. Hey, my people, na why I come dey laugh at the beginning of this video, understand? Make I hail una, make una enter the main gist as e dey hot with plenty, plenty evidence. Good morning, good afternoon, good evening to each and every one of you listening to me at this point in time. This is Real Gist Television. So, guys, thanks for coming around to my channel, and I really appreciate your presence. Believe me, guys, if you've not subscribed to my channel, guys, please do click on the subscribe button and do not forget to leave your notification bell on, so that once I post my videos, you will get an alert. Then if you're watching through my Facebook page, please do click on the follow button to support my Facebook page, and this will also enable you to get notified once I post my videos. Okay, my beautiful people, if you dey look for the screen right now, sorry that I decided to make the write-up very small because of the kind words Yul Edochie use for wetin Emma write. And computer no go like am at all at all because of the kind words. You know, he mentioned a lot of words o, wey no good at all at all. So, as a matter of fact, if you dey look for the screen right now, Yul Edochie talk say, "I heard a group of jobless, very stupid people formed a WhatsApp group and social media pages, and they are using it to threaten my fans, friends, and business associates. Bullying is totally unacceptable to me or to anyone else. I have reported the matter to the police. Please, if anyone calls you or texts you or threatens you, please record the call, copy the number and text, and send it to me so I can forward to the police for tracking them. My people, no be small matter. So he now come dey say he don already hear. According to wetin he write, so make we just read am. He say, I heard they went as far as posting my house address on their platforms and threatening to hurt my children and my Judy. They have crossed the line. You cannot sit in your house and tell another person how to live his or her life. God punish all of you. I will get you all. I'm offering 1 million naira and more to anyone who can provide useful information about them to aid their arrest. To all my fans and friends all over the world, please assist me in apprehending these psychos. I thank you all for your love and support. God bless you. My people, I don already see the kind thing or the kind words wey Yul Edochie use for wetin Emma write. And some people don already talk say na Juju Austin dey write through Yul Edochie page. As I don already say on that, now the reason why I make am very, very small because of the kind words wey dem don already use for the write-up. Understand? So as the post don already dey for their own social media account, come now see people's reaction. Na that place dey make me laugh. People come dey tell am say, so he get 1 million naira, and Juju Austin dey wear wig wey no be better human hair. Say he get 1 million naira. Say Juju Austin come dey wear agbada, dey go airport. There is nothing wey I don't see for comment section. Even they still go ahead, they tell am say make he carry that 1 million naira, go pay Sarah Martins in money o. Understand? So that Sarah Martins go reduce to dey drag them. My people, and some people come dey tell am say the last time wey they see him pikin, say they no dey good at all at all with wetin they wear. Say make him carry that 1 million naira, dey take care of those kids. My people, no be small matter. Make I show una few of the comments, make e no be like say na me dey talk am o, na wetin people talk and na wetin I see for the comment section as people come begin dey drag Yul Edochie like I pass my neighbor generator as he come talk that. And moreover, some people come dey tell am say the time wey person come write wetin he write concerning your daughter wey be Daniela Edochie, say you yourself no even bring out that 1 million to go find that girl wey even also use him full chest to also dey drag your own daughter too. My people, no be small matter. Internet no dey forget at all at all, to tell una the truth, as people don already dey drag Yul Edochie. If you dey look for the screen right now, so the first person that come tell am say use that 1 million and settle Sarah Martin. Biko, leave talk. No one is threatening you. Rest, Oga Yul Yul. So the second person says, use the 1 million, change Judy wardrobe and buy her good hair. Then the third person says, nobody's threatening you. Stop chasing clout. You don't even look like a 1 million, my people. So the last but not the least now come talk say, you try to bully your wife into joining a polygamist cult. Now others are bullying you and it doesn't taste good, right? My people, make we see the last, you know, screenshot wey I still carry to come show una. So if you dey look again, my beautiful people, so the person wey dey up now, as I don already get another screenshot, come dey tell Yul Edochie say make you use that 1 million to feed yourself, Judy and her battalions. Don't forget to change that her white cotton ijele kaftan and her aboki slippers, including her okrika. She dey always carry. Hi, social media people. Clout chaser, always fighting yourself. They say Judy also dey wear okrika. Hey, so the second person that says, do you actually have 1 million like this? So the third person says, na you dey bully, na the same you dey cry. May silence is hurting really bad. Every day, new way of finding self-pity. Oga, nobody get your time for social media. Go find something else. So the last but not the least now says, Pastor Esekwechi, relax, nobody got that time. My people, no be small matter. I don already see this screenshot now. No say nobody alter the screenshot. Na like this I take see am. Una see as they line up and they come dey talk the same thing at the same time. Understand? Na why they line up. This one na 36 minutes, this one na 32 minutes, this one na 29 minutes ago before I see am. This one na 37 minutes. So na the same place as people come dey tell Yul Edochie say if he get 1 million naira, say make him use am change him life, change the life of Juju Austin children. My people, no be small matter. And as I see am, I say no, I go carry am come show una say Yul Edochie don already dey serious, understand? But people wey dey drag am never dey serious at all. And they come also dey begin, you know, dey drag am afresh. Oh. Even as they don already put 1 million for everybody head right now, as people dey drag am, understand? Because all those one, they still follow for people wey dey drag am. But wetin we no know be say if Yul Edochie go still take their name, because right now those people, they remove their face mask already with their name and also their own Instagram page, take dey drag am, understand? I no know whether he go still carry their name like this, go report them to police for tracking. My people, no be small matter o. I beg, na wetin I see for social media o, as I say. Hey, my people, no be small matter. I beg, na here I go stop. If you never subscribe to my channel, I beg, click on the subscribe button. Do have a nice and beautiful day. Bye.